Сывлӑх сунатӑп пурин те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Пӗлӳ кунне уявларӗ. Республикӑри вӗренӳ заведенийӗсенче савӑнӑҫлӑ ларусем, линейкӑсем иртрӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче чӑваш халӑхӗ урамсене тирпейлемешкӗн экологи субботникӗсене тухрӗ. Раҫҫейри кивӗ автомобильсене утилизацилемелли программа ҫӗнӗрен вӑя кӗчӗ. Унпа ултӑ ҫултан аслӑрах автомобильсен хуҫисем усӑ кураҫҫӗ. Паян пӗтӗм халӑх уявӗ тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Ҫапла, Пӗлӳ кунӗ ҫитрӗ. Ҫав ятпа шкул ачисемпе студентсене тата педагогсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑш-пиллӗн саламлать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ чи ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ уявсенчен пӗри. Ҫак кун пуҫласа шкула каякан ачасемпе пуҫламӑш курсра вӗренекенсемшӗн пӗрремӗш шӑнкӑрав хаваслӑн шӑнкӑртатса янӑрать тата вӗсемшӗн тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхпе пуян пирвайхи вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать, тенӗ саламра Михаил Васильевич. Республика Пуҫлӑхӗ 12 чӑваш шкулӗ Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗшӗн кӑмӑллӑ пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Енре шкулсен пурлӑх никӗсне ҫирӗплетес, вӗренекенсене паха пӗлӳ парас тата вӗсен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес енӗпе тӑтӑшах ӗҫлетпӗр. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен, тенӗ пирӗн мӑн асаттесем. Ҫак сӑмахсенче кашни ҫыншӑнах ҫитӗнӳ тупсӑмӗ. Хаклӑ ачасене, вӗренекенсемпе студентсене, педагогсене тата ашшӗ-амӑшне ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче пӗтӗм чунтан ҫирӗп сывлӑх, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума, пултарулӑхра ӑнӑҫу тата лайӑх кӑмӑл сунатӑп, тет ӑшпиллӗн Михаил Игнатьев. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе республика Пуҫлӑхӗ Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе пӗрле уявларӗ. Михаил Игнатьев ертӳлӗм Шупашкарти политехника институтне, Чӑваш патшалӑх университетне тата хулари строительство техникумне кӑҫал вӗренме кӗнӗ студентсене ҫитсе саламларӗ. Шупашкарти политехника институчӗ Раҫҫей инноваци ҫул-йӗрӗпе аталанма пулӑшакан специалистсене вӗрентсе хатӗрлет. Тӗрӗсрех каласан, машиностроени отрасльне ҫӗклекен инженерсене. Чӑвашра ку енӗпе хӑватсем ҫителӗклех пулнӑран политехника институчӗн студенчӗсен малашлӑхӗ ҫутӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Професси ҫулне суйласа илнӗ ҫамрӑксене Михаил Игнатьев яланхиллех хавхаланса саламларӗ. Вӗренӳ кунӗ пуҫланнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх сунатӑп вӗренӳре. Ҫитӗнӳсем яланах пысӑк шайра пулчӗ. Преподавательсен студентсене юратмалла пултӑр, студентсен питӗ хытӑ юратмалла пултӑр преподавательсене. Студентсен пысӑк йышне хӑй тавра пӗтӗҫтернӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ иртенпех вӗлле хурчӗ пек сӗрлет. Кӑмӑлсем пурин те аван. Хӑйӗн кун-ҫулне информатикӑпа ҫыхӑнтарма тӗв тунӑ чӑваш хӗрӗ ав малашлӑха пысӑк ӗмӗтпе тинкерет. Эпӗ паян кунта пӗрремӗш хут килтӗм. Ман питӗ хамӑрӑн одногруппниксемпе, однокурсниксемпе паллашас килет. Мана питӗ ку факультет интереслӗ пек туйӑнать. Тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакансем пурри те савӑнтарать пире. Чӑваш уйрӑмне кӗнӗшӗн чӑваш чӗлхине чунтан-чӗререн юратнипе ҫак факультета суйласа илтӗм. Кӗнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Хӑвӑртрах хамӑн пӗрле вӗренекенӗсемпе паллашса калаҫа пуҫлас килет, пӗлӳ, ҫӗнӗ пӗлӳсем илес килет. Пытарма кирлӗ мар, хаҫат-журнал, телерадио ҫинче тӑрӑшакансен йышӗ паян тивӗҫтерӳллех мар ҫав. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал маттур хӗрсем чӑваш журналистикинче палӑрасса питӗ шанас килет. Пӗчӗкренпех эпӗ журналистика ӗҫӗпе ӗҫлеп тесе шутланӑ. Мана тӗрлӗ ҫынсемпе паллашас килет. Республика Пуҫлӑхне Шупашкарти строительство техникумӗнче те хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Кунта та ӑшпиллӗ калаҫусемпе кӑмӑллӑ хутшӑнусем пулчӗҫ. Шкулсенче те паян савӑнӑҫлӑ линейкӑсем иртрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнче вырнаҫнӑ шкулсене ҫитсе курчӗ. Уява пуҫтарӑннӑ халӑхпа пӗрле хӗпӗртерӗ. Йӗркене кӗнӗ тӑрӑх Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан 28-мӗш шкулта вӗренекенсем ирхине пурте пӗрле линейка пухӑнчӗҫ. Ачасен ҫу вӑхӑтӗнче хӗвелпе пиҫнӗ пичӗсем ҫинче йӑл кулӑ ҫиҫет. Ҫак хаваслӑ пӗлӳ кунне вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Шупашкар хулин администрацийӗн ӗҫченӗсем кашни шкулӑн ӗҫ-хӗлне тишкерсе пыраҫҫӗ, йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян та уяв ячӗпе саламлама килнӗ хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вӗренекенсенчен тата вӗрентекенсенчен тӑракан пысӑк ҫара вӗренӳ ҫулӗ тӑршшӗпе пӗрле пӗр харӑс утма пиллерӗ. Уйрӑммӑн Леонид Ильич пӗрремӗш класа каякансене ырӑ сӑмахсемпе хавхалантарчӗ. Шупашкарти 28-мӗш шкула паян 108 ача пӗрремӗш утӑм турӗҫ. Вӗсене тӑватӑ класа уйӑрчӗҫ. Будем мы усидчивы, прилежны и старательны, и пойдем. Пӗрремӗш класа каякансемшӗн паян питӗ хумхануллӑ самант. Вӗсемсӗр пуҫне кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансене те чӗрисем хыттӑн тапаҫҫӗ. Вӗсен юратнӑ шкултан тухса каяс килмест иккен. Ҫавӑнпа та паянхи юлашки пӗрремӗш шӑнкӑрава ҫамрӑксем тулли кӑмӑлпа кӗтрӗҫ. Шупашкарти 28-мӗш номерлӗ вӑтам пӗлӳ паракан шкулӗнче линейкӑна хӑйне евӗрлӗ ирттереҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсем сӑвӑсем каласа юрӑсем юрланисӗр пуҫне ятарлӑ зарядка та тӑваҫҫӗ. Салам сӑмахӗсене йышӑнса пӗтерсен шкул ачисем хӑйсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр тесе тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсене пӗлӗтелле вӗҫтерсе ячӗҫ. Унтан вара ҫӑвӗпе кӗтнӗ пӗрремӗш шӑнкӑрав сассине янраттарчӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 28-мӗш шкул хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш номерлӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула та кайса курчӗ. Унти вӗренекенсемпе вӗрентекенсене те ырӑ сӑмахсем каларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Паян Шупашкарти ӳнер училищинче те пӗлӳ кунӗ ячӗпе пӗрремӗш курса вӗренме килнӗ студентсене ӑшшӑн саламларӗҫ. Каччӑсемпе хӗрсем пирвайхи документа, студент билечӗсене алла илчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв пуҫланиччен Шупашкарти ӳнер училищинче Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗ янӑрарӗ. Ун хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура училище директорӗ Владимир Ануфриев студентсене ӑшшӑн саламласа студент билечӗсене парса чысларӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑнӑ яшсемпе хӗрсене ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ халӑхра. Пӗрисем ав дизайнер пуласшӑн, хитре кӗпе-йӗм ҫӗлеме вӗренсе мода тӗнчине парӑнтарасшӑн. Теприсем вара училище хыҫҫӑн аслӑ пӗлӳ илме урӑх ҫӗршыва тухса каясшӑн. Ӳнер тӗнчипе интересленекенсем хушшинче паллӑ художник пулас кӑмӑллисем те чылай. Вӗсен картинисем вара тӗнче шайӗнчи куравсенче палӑрасса вӗрентекенсем чунтан шанаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, Шупашкар спортсменки Елена Иванова Лондонри Паралимп вӑййисен чемпионки пулса тӑнӑ. 200 метр чупса вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Пурӗ вӑл ҫак вӑйӑсенче виҫӗ ылтӑн тивӗҫнӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1893 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Тутарстанри Кӑнна Кушкинче чӑвашсен паллӑ драматургӗ, актерӗ, режиссерӗ Яким Максимов Кошкинский ҫуралнӑ. Вӑл Чӑваш академи драма театрне тата Чӑваш кино студине пуҫарса яракансенчен пӗри. 1936 ҫулхи авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарта Чӑваш патшалӑх симфони оркестрӗ, Чӑваш патшалӑх хорӗ, кӗслеҫӗсен ансамблӗпе вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗн никӗсӗ ҫинче Чӑваш патшалӑх филармонине туса хунӑ. 1929 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пиллӗккӗмӗшӗнче Шуршӑлта СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев ҫуралнӑ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Европӑри тата Раҫҫейри самбо федерацийӗн президенчӗпе Сергей Елисеевпа килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑри самбо енӗпе ӑсталӑха туптакансене ҫӗнӗ шкул парнелерӗҫ вӗсем. Четра самбо шкулне икӗ хӑюллӑ тренер вунӑ ҫул каялла никӗсленӗ. Ҫывӑхра пурӑнакан ачасем, вӗсен йышӗ ун чухне ҫӗртен те иртнӗ, ҫак спорт тӗсне аталантарма кулленех ҫӳренӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кунтан тӗрлӗ ушкӑнлӑ, тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗсем тухма пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗри Максим Иванов. Вӑл Раҫҫейри самбистсен пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе пӗрле Европӑри тупӑшусенче хӑйӗн ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Икӗ ҫул каялла ҫак спорт тӗсӗпе кӗрешекенсен тӗнче ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Паян пултаруллӑ ҫак каччӑна хваттер парнелерӗҫ. Паянхи куна илес пулсассӑн пирӗн тракторсен тӑвакан концерн питӗ эффективлӑ ӗҫлесе пирӗн шкул ачисене, студентсене пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесен кунта питӗ лайӑх условисем, вентиляци те ӗҫлет, татамисем питӗ лайӑх. Ҫавна кура сывлӑшӗ те питӗ лайӑх, тренерсем те лайӑх. Эпӗ шанса тӑратӑп, малашне пирӗн самбӑна юратакансем Раҫҫей Федераци чемпионӗсем кӑна мар, Олимпиада чемпионӗсем пуласса. Ҫӗнӗ шкулта 820 ҫамрӑк вӗренет, вӗсемпе сакӑр тренер ӗҫлет. Пӗлӳ кунӗ тӗлне кунта спортзала, шыва кӗмелли пӳлӗмсене, сывлӑш вӗртермелли тытӑма ҫӗнетнӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре кивӗ автомобильсене утилизацилемелли программа вӑя кӗчӗ. Унпа ултӑ ҫултан аслӑрах автомобильсен хуҫисем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫавӑнпа программӑна хутшӑнакансене 40 пин тенкӗрен пуҫласа 350 пин тенкӗ таран тӳлеме пултарӗҫ. Машинӑн усӑ курмалли вӑхӑчӗ иртсен е автомобиль аварие лексен уншӑн налук тӳлесрен учетран тухмалла. Унтан тин тимӗр лашана утилизацилеҫме юрать. Раҫҫейре харпӑр компанисем кивелнӗ автомобильсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене унччен туса ирттермелле. Автомобиле дилер патне илсе ҫитермелле, утилизаци тума килӗшни ҫинчен ҫырса пӗлтермелле, ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗшӗн укҫа тӳлемелле, патшалӑх программипе ҫирӗплетнӗ списокран ҫӗнӗ автомашина суйласа илмелле. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре пурӑнакансен 75 проценчӗ ҫак программӑна кӑмӑл йышӑннӑ. Иртнӗ канмалли кун халӑх урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма йышлӑн тухрӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенӗ «Симӗс Раҫҫей» общество юхӑмӗ. Акцие республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти Хӗвеш урамӗнчи вӑрман территорийӗ ҫынсен юратнӑ кану вырӑнӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленекенсем хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтарманни кулянтарать. Ҫулсерен кану вырӑнӗнчен купи-купипе ҫӳп-ҫап тиесе тухма тивет. Симӗс Раҫҫей акцие МЧСӑн Чӑваш Енри 80 яхӑн ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва хӑшӗ-пӗрисем ачисене, тӑванӗсене, юлташӗсене те явӑҫтарнӑ. Экологи десанчӗ Хӗвеш урамӗнчи вӑрман территорине тасатса 300 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗ. Тавралӑха хисеплекенсем Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастырӗ ҫывӑхӗнче те тирпей-илем кӳчӗҫ. Ырӑ пуҫару Шупашкарта ҫеҫ иртмерӗ. Республикӑри ытти районсенче те «Симӗс Раҫҫей» акцие пурте кар тӑрса хутшӑнчӗҫ. Кунашкал акцисем ирттерни ҫынсене тавралӑха упрама тата хисеплеме вӗрентет. Тавралӑха упрасси вӑл пӗр ҫыннӑн ӗҫӗ мар, кашнин тивӗҫӗ. Пурте ыттисене ҫеҫ шансан, паллах, ыррине кӗтме ҫук. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк илемне упраса хӑварас тесен пурин те кар тӑрса ӗҫлемелле. Кашнин май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев. Пирӗн паянхи кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.